Ufike ndime phezu kwentaba ndikhwaze ndikuthanda ngathi nqakuli inhliziyo yami dade emafutheni umzimba uthesa. Andifuna ukuthintwa nakuphazanyiswa. Ubuhle bakho bunjengelanga liphuma entwasahlobo. Andisabawela ukukhupha ndihambe nawe siye eDubai siyotyisani yogadi ngestro, tyisani habiya, sibe sentendelezweni emyezweni, ndikunamathele ebhedini ndibe sanama ndakunamathela. Uqhakazile okwenkanyezi kubusuku obungcwengileyo nobumyoli, ilizwi lakho linjengentshaka zezulu. Uyandichaza, uyandicola, uyandicothisa, uyandiphambanisa, uyandibobothekisa. Xa kuvela wena ndisuke ndishwabule, ulwimi lwam luqaqwe nakukubiza. Ungumthombo wam apho ndisela khona ndakunqanwa. Ilizwi lakho liyankenteza engqondweni yam, shunqu nguwe wedwa shunqu entliziyweni yam. Your lips, your hips, your shape, your eyes, qumqum lam, you are the nice melody in my ears. Andifuna ukukulobola kuba sakutshata sobabini emazulwini, sikhathwe zingelosi zezulu.